Ĉu vi scias ke se vi retumaj sufiĉe longe tra interreto, vi vidos tre malsanajn aferojn? Ĉi tio estas aparte vera se vi intence iros en la malhelan parton de la interreto. Mi vidis iom da aferoj pri kiuj mi ne volas konfesi, sed unu afero kiun mi ĉiam memoris estas retejo nomata Normal Porn for Normal People, esperante normala porno por normalaj homoj. La unua stranga afero pri la retejo estas ke mi ne trovis ĝin serĉante ĝin. Ĝi estis retmesaĝita al mi de iu kiun mi ne konas. La retmesaĝo estis jena: Saluton, mi trovis ĉi tiun retejon tre bona. Vi eble ŝatos. Transdonu ĉi tion por la bono de la homaro. Klare norma ĉenletero, malgraŭ ke la ligilo kaj la lasta frazo vere vekis mian scivolemon. Mi havis enuan tagon ke mi ricevis ĉi tion, do mi certiĝis ke mia senvirusigilo funkciis kaj alklakis ĝin. Estis vere normalaspekta retejo. Ĝi donis al mi impreson ke la kreintoj apenaŭ volis igi ĝin aspekti profesia. La aŭtoro ŝajnis havi tre malgrandan komprenon pri la angla, kaj sur la henpaĝo estis longa, enuiga, nekohera diro kiun mi ne memoras. La retejo havis strangan frapfrazon, kies signifon eĉ hodiaŭ homoj ne eltrovis. Normala porno por normalaj homoj. Retejo dediĉita al la forigo de nenormala seksumo. Kaj laŭ tio, mi ne estis certa ĉu mi estis tie por rigardi pornon aŭ ĉu mi trafis ian eŭgenikan programon. Sed mi iam estis tie, kaj vere scivolema por vidi kion la retejo havas, do mi lumis tra la teksto kaj nenio okazis. La paĝo ŝajnis ligi al nenie kaj mi forirontis, kiam mi rimarkis ke ĉiu vorto de la teksto enhavis ligilon. Mi alklakis unelili, kaj estis sendita al blanka paĝo kun vere longa listo de ligiloj, en la formo la reteja adreso plus vertikala streko plus hazardaj literoj. Mi ĉesis dum iom da tempo kaj demandis min ĉu mi vere volis malŝpari kiu scias kiom da tempo, alklakante hazardajn ligilojn kiuj plej verŝajne donos al mi viruson, kiu seksperfortos mian komputilon. Mi decidis provi dum nur 5 minutoj, nur por vidi kio okazas. Mi alklakis une la ligiloj, kaj estis elsendita al alia paĝo. Ĉi tiu paĝo ŝajne havis tute malsamajn retejadresojn ol la lasta. Nenio okazis kaj mi dirontis fek al tio, kiam mi alklakis la 3. ligilon, kaj jen elŝuto de videaĵo venis. Ĝi nomiĝis peanut.avoy aŭ ternuxo.avoy. Ĝi estis 30-minuta videaĵo de viro, virino kaj hundo en kuirejo. La virino faris ternux-buteran sandviĉon kaj la viro metis ĝin surplanken por ke la hundo manĝu. Ĉi tio estis ĉio kio okazis dum 30 minutoj. Estis evidente ke la kameraŭlo ĉesis registri por atendi ĝis la hundo estis preta manĝi denove, kaj la hundo aspektis vere malsana ĉe la fino. Mi scias kion vi pensas. Kio diable ĉi tiu rilatas al porno? Mi tute ne scias. Mi vidis iom pli ol dekoj da videaĵoj de ĉi tiu retejo, kaj plejparte el ili tute ne havis seksumadan agadon. Post rigardi ternuxo.avoy, mi iris al certa bildultenejo kiun mi vizitas por rakonti strangaĵojn, kiel ĉi tiu. Sed iu iam kreis fadenon prie. Iu kiu ricevis la saman retmesaĝon kiel mi. La fadeno prenis multajn da homoj kun nenio pli bona farinda por trairi la retejon. Kaj jen kiel mi vidis la aliajn videaĵojn. Plejparte el tiuj dekoj da videaĵoj estis senokazaj, kaj konsistis el ĉambro kun nenio krom tablo kaj kelkaj seĝoj. Kaj mi vere laŭvorte volas diri ke estis nenio, nek sur la muroj, nek rilate meblojn. La ĉambro havis vere malvarman, sterilan senton en ĝi. La konversacio estis nur senutilaj ŝercoj pri antaŭaj laboroj aŭ embarasaj infanaĝaj momentoj.
Mi daure attendis ian conversacion pri kio la homoi registris au pri kio la reteio estis. Sed compreneble nenio ocasis. Vi neniam excius che citiui videagioi rilatas al porno, se vi vidus ilin sen contexte. Mi tame diros ion. La homoi qui aperis in citiui videagioi estis vere allogai. Sed estis la aliai videagioi, tiui qui vere montris en havon kiu mi supposes che povas esti nomata sexuma, kai ien kiam la aferoi strangigis. Mi donos mallongain prescriboin pri la plei strangai videagioi. Se vi vere estas plena de scivolemo, vi povas trovi ilin ce torrenta reteio. Mi traducos al Esperanto la nomoin de la videagioi. Likpura.avoi 10 minuta videagio, farita de cascita camerao, kie ni vides ripariston labori super lavmaŝino dum la unuaj 2 minutoj. Kiam ĝi estas riparita, la riparisto parolas iomete kun la posedanto kaj foriras. La posedanto controlas por certigi che la riparisto foriris, kaj komencas liki ĉie sur la supro de la lavmaŝino. Ĉi tio daŭras 7 minutojn. Jaĉo.avoi 5 minuta videaĵo de obeza mimo plenumanta lian agon. Estis fakte amuze, precipe en la parto kie li ŝajnigas stiri seĝon kaj poste ke ĝi rompiĝas pro la pezo. En la lastaj 30 minutoj la kamerao stucas al statikaĵo mallonge kaj restucas al la viro ploranta kviete, ankoraŭ kun la mimaj kostumo kaj ŝminko. Ĉu ia obskura fetiĉo? Diano.avoi 4 minuta videaĵo kie la kameraulo parolas kun virino en ĉambro malsama ol tiu de la intervjua ĉambro. Ĉi tiu ĉambro aspektas kiel tiu, kiu vi trovas en domo de normala homo. Diano nur parolas pri ŝia violonludado. Ŝi kompreneble ludas sian violonon, sed ŝi ofte estas distrita de io. Mi ne rimarkis ĝis iu ĉe la bildultenejo fadeno attentigis, sed se vi rigardas la spegulon e la fono, vi povas vidi dikan viron en kokida masko mem masturbi. Jesiko.avoi Alia 4 minuta kameraula videaĵo. Ĉifoje li estas ekster domo, parolante kun alia juna virino. Ili parolas pri kanuaj veturoj. La kamerao malzomas por riveli urbostratojn malantaŭ ili. La stranga afero estas, neniu ĝis nun kapablis identigi kie estas ĉi tiu strato. Supozoj varias de Eŭropo ĝis Aŭstralio ĝis Filipino. Langligite.avoi 10 minuta videaĵo. La unuaj 5 minutoj konsistas el maljuna virino kisanta manekenon. La videaĵo estas tucita duonvoje kiel en Jaĉo.avoi, kaj la vidaĵo estas nun grupo de manekenoj kompremitaj en cirklo ĉirkaŭ la kamerao. La lumoj malfrotiĝis, kaj la maljuna virino ne estas vidata. De ĉi tiu punkto estas neniu sono. Stumpoj.avoi 5 minuta videaĵo kie viro senkrura provas rompi danci sur danctapiŝo, en kio aspektas kiel la kuirejo de la Terenuxo.avoi, sed multe pli malpura. Estas nevidebla radio ludanta muzikon fone, sed ĝi ĉesas se la 4 minuta marko, kiam la viro kolapsas sur la danctapiŝo en elĉerpiĝo. Li forte spiras kaj petegas ion eksterekranan, lasi lin ripozi. Ĉi tiu eksterekrana homo iĝas terure kolerega kaj kriegas al li daŭrigi la dansadon. Kion li faras? Vi povas aŭdi ĉi tion homo ekkriegi kiam la videaĵo finiĝas subite. Privateco.avoi La virino de Diano.avoi mem masturbas sur matraco en la intervjua ĉambro, dum la viro de Stumpoj.avoi ĉirkaŭmarŝas per siaj manoj portante ian koboldan maskon. La pordo en ĉi tiu ĉambro estas ĉiam fermita en la aliaj videaĵoj,
sed gi estas malfermita nun. En ĉi tiu videaĵo la sola lumo estas en la ĉambro, kaj la koridoro estas malluma. Proksime de la fino de la videaĵo vi povas vidi beston rapide kuri tra ĝi. Kaj finfine la lasta videaĵo kiun ni malkovris. Senutila.avo.i. En ĉi tiu dekoka minuta videaĵo, blonda virino de unu el la antaŭaj intervjuaj videaĵoj estas ligita al lito en la intervjua ĉambro. Ŝi provas krii, sed ŝia buŝo estas glubendita. Post 7 minutoj, viro kun nigra vestaĵo kaj masko malfermas la pordon, sed li ne eniras. Li tenas la pordon malfermita por la besto kiu kuris en la koridoro en la lasta videaĵo. Montriĝas ke ĝi estas plenkreska ĉimpanzo, con la hararo hasita kaj la tuta korpo ruĝe pentrita. Ĝi ŝajnis malsata kaj mistraktita, con pluraj vundoj laŭ la ŝultroj kaj dorso. Kiam la ĉimpanzo eniras la ĉambron, la masklo fermas la pordon. La ĉimpanzo flaras la aeron dum momento, ĝi eble estis blinda, kaj rimarkas la virinon ligitan al la lito. Ĝi iras en frenezon kaj komencas bategi ŝin. La atako daŭras dum streĉaj 7 minutoj, ĝis la virino finfine mortas. La ĉimpanzo manĝas la karnon de ŝia korpo dum 4 minutoj, kaj la videaĵo finiĝas. La fadeno eksplodis je agado post la malkovro de ĉi tiu videaĵo, kaj homoj priparolis la tutan nokton. Kiam mi revenis al la bildultenejo la sekvan tagon, mi eksciis ke la fadeno estis forigita. Mi provis krei alian, kaj ili forbaris min. Mi provis rete mesaĝi la ulon kiu sendis al mi la ĉenleteron kun la reteja adreso. Sendis al li kvin retmesaĝojn, kaj neniam mi ricevis respondon. Mi provis paroli pri la retejo ĉe pluraj lokoj kaj estis forbarita ofte. La retejo mem ankaŭ estis forigita ĉirkaŭ 3 tagojn post senutila.avo.i estis malkovrita. Verŝajne ĉar oni kontaktis la aŭtoritatojn prie. La sola pruvo ke la retejo iam ekzistis estas la kelkaj ekrankopiojn kiujn homoj faris kaj ĝiaj videaĵoj, kiujn homoj elŝutis kaj alŝutis al torrentejoj, el kiuj la plej fama estas senutila.avo.i, kiu trovis lokon en kelkaj gore-retejoj.